El gallo y el forro. Estaba de centinela en la rama de un árbol cierto gallo, experimentado y astuto, cuando se le acercó un forro y le dijo con su voz: Hermano, ¿para qué hemos de pelearnos? Vengo a traerte una feliz noticia. Por fin ya hay paz general entre todos nosotros. Baja y te daré un abrazo. Pero no tardes, que tengo que hacer todavía 20 recados. Bien, podéis vivir sin temor, gallos y gallinas, ya que somos desde ahora hermanos vuestros. Festejemos, pues, nuestras paces. Y ven a recibir mi abrazo fraternal. Amigo mío, contestó el gallo, ¿no pudieras traerme mejor noticia que la de estas paces? Oh. Y aún me complace más por ser tú el mensajero. Pero desde aquí diviso dos lebreles que sin duda son correos de la feliz noticia. Vienen muy a prisa y pronto llegarán. Voy a bajar. Y todos juntos podremos querernos y abrazarnos unos a otros. Adiós, dijo el forro. Tengo prisa. Otro día celebraremos el éxito del asunto. Y el bribón y maligno animal sale campo a traviesa, descontento de su fracaso. Mientras el viejo y astuto gallo se queda riendo de su miedo. Pues resulta doble placer engañar a quien engaña. En cierta ocasión dijo el roble a la caña: razón tienes para quejarte de la naturaleza. Un pajarillo es para ti carga pesada. Un vientecillo ligero que apenas arruga el espejo del agua te obliga a bajar la cabeza. Mi frente
parecida a la cumbre del Cáucaso, no solo detiene los rayos del sol, desafía también la tempestad. Para ti, todo es Aquilón. Para mí, Céfiro. Si nacieras al menos al abrigo de mi follaje, no padecerías tanto. Yo te defendería de la borrasca. Pero casi siempre brotas en las húmedas orillas del reino de los vientos. Injusta ha sido contigo la naturaleza. ¿Tu compasión? Respondió la caña. Prueba tus buenos sentimientos. Pero no te preocupes, los vientos no son tan temibles para mí como para ti. Me inclino y me doblo, pero no me quiebro. Hasta el presente has podido resistir las mayores ráfagas sin inclinar el espinazo. Pero hasta el fin nadie es dichoso. Y apenas dijo estas palabras, de los confines del horizonte acudió furibundo el más terrible huracán que engendraron los vientos del norte. El árbol resiste, la caña se pliega, se inclina. El viento redobla sus esfuerzos y tanto porfía que arranca de cuajo al roble. Quien elevaba la frente al cielo y hundía sus pies en el reino. El lobo y el perro. Érase una vez un lobo tan flaco y hambriento que no tenía más que la piel y los huesos gracias a la excelente guarda de los perros. Y se encontró con un dogo fuerte y hermoso, gordo y lucido, sin querer extraviar. Acometerlo y destrozarlo, cosas que hubiera hecho de buen grado el señor Don Lobo. Pero había que emprender singular batalla y el enemigo tenía trazas de defenderse bien. Así pues, el lobo se le acerca humildemente y con la mayor cortesía entabla conversación con él y le felicita por sus buenas carnes. Buenas carnes, digo, buenas tardes, amigo mío. Os ruego me disculpéis, pero no puedo menos que admirar vuestro buen aspecto y os felicito muy de veras por ello. En vuestras manos está, señor Don Lobo, le replicó el perro. Veros como yo, tan gordo. Si no lo estáis, es porque no queréis. Dejad el bosque. Los vuestros, que en él se guarecen,
Son unos desdichados, unos pobres diablos, unos miserables pordioseros, siempre famélicos y muertos de hambre. Ni un bocado seguro, todo a la aventura, siempre al acecho de lo que caiga. Seguidme y tendréis mejor vida. ¿Y qué tendré que hacer? Preguntó el lobo. Poca cosa. Casi nada. Repuso el perro. Acometer a los mendigos, a los ladrones y a los que llevan bastón o garrote. Adular a los de la casa y complacer al amo. Con tan poco como esto tendréis por recompensa buena pitanza, las sobras de todas las comidas, huesos de pollo, pichones y algunas caricias por añadidura. El lobo que tal oye se forja un porvenir de gloria e imagina una dicha que le enternece. Mas de pronto ve por el camino el cuello pelado de su compañero. ¿Qué es eso? Le preguntó. No es nada. ¿Cómo nada? Poca cosa. ¿Algo será? Tal vez la señal del collar al que me atan. ¿Cómo al que me atan? ¿Atado? Exclamó el lobo. Entonces, ¿no podéis correr por donde queréis? No siempre, pero eso... ¿Qué importa? Importa tanto que renuncio a vuestra pitanza. Y a ese precio renunciaría al mayor de los tesoros. Dicho lo cual, el señor Don Lobo echó a correr y aún está corriendo. Disputaban una vez la mosca y la hormiga sobre cuál de ellas era mejor. ¿Quién valía más? Exclamó la primera. ¿Es posible que el amor propio ciegue a los espíritus de tal manera que un bicho vil y rastrero se atreva a compararse con la hija del aire? Ay, yo visito los palacios. Yo me siento a tu mesa. Si un buey te inmola, antes que tú, yo lo pruebo. Mientras que este animalejo, miserable y mezquino, vive 3 días arrastrando una pajita seca hasta su madriguera. Dime, preciosa mía, ¿transitas alguna vez por la frente de un rey o de una hermosa?
Yo lo hago siempre que me viene en gana. Y cuando quiero, beso un bello seno. O entre los cabellos de una dama, jugueteo. Me solazo. Ay, realzo con una sombra la blancura de la piel. Y cuando una mujer coqueta da el último toque a su belleza, un ala de mosca es su recurso. Tú no puedes igualarte conmigo, porque te llevo ventaja en todas las cosas. Háblame ahora de tus graneros. ¿Habéis terminado? Repuso la casera hormiga. Alabáis vuestra poca vergüenza. Sí, visitáis los palacios, pero os maldicen. Gustáis la primera los sacrificios a los dioses. ¿Pero qué sacáis de todo eso? Es verdad que entráis en todas partes, pero como entran los profanos. Que os paseáis por las frentes de los reyes y los asnos. No lo niego, mas sé que una muerte brutal es a menudo el premio de tu impertinencia. Cesad, pues, de vanagloriaros. No tengáis tantas pretensiones. Y que cierto lunar, según dices, embellece a las damas, pues es negro como tú y como yo, aunque lo llaman mosca, ¿es ese motivo bastante para cacarear tus méritos? ¿No os llaman también parásitos a las moscas? Calla ya tan vano lenguaje. Las moscas en todas partes incomodan. Y los moscones también. ¡Ja! De hambre os moriréis. Y de frío. De abandono y de miseria. Cuando Febo se encuentre en el opuesto hemisferio, yo gozaré del fruto de mis trabajos. No tendré que ir por valles ni por montes, expuesta al viento y a la lluvia. Viviré contenta. Las fatigas del verano me librarán de los afanes en invierno. Y con esto os enseñaré cuál es cierta y cuál es falsa gloria. Y adiós, no me hagáis perder el tiempo y dejadme trabajar, que charlando y charlando tontamente no se llena la despensa.